Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Цхинвалы дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Куыстыты фӕдыл хыгъд радтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн. Консервгӕнӕн завод фӕткъуытӕ исы цӕрджытӕй. Дарддӕр йӕ рауадзгӕ продукци парахат кӕндзӕн Уӕрӕсейы. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн гимназ «Альбион» равдыста спектакль. Азы кӕронмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзары алывӕрстӕ. Ныридӕгӕн цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл президенты радзырдта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ горӕты дарддӕр дӕр кусынц бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты размӕ кӕртыты хӕрзарӕзт скӕныныл. Азы фӕудмӕ куыстытӕ конд фӕуыдзысты БАМ-ы микрорайон ӕмӕ Джиоты Аланы проспекты кӕрон. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бынаты федта президент Гаглойты Алан. Бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл президентӕн радзырдта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Унтрубаны ппӕрстон дӕлӕмӕ сыдур рашыдис дӕлӕмӕ. Уый уӕм ку фӕласта цыхты. Уӕлӕ уым ливневкӕн приемник сарӕзтам, ӕвгӕ. Уӕлӕ уым ӕмӕ нӕ машинӕтӕ кӕм Може мидӕгӕй дӕр иу куы уыди. Уджабарӕй кӕсы. Уӕлӕ, уӕлӕ Мӕн обратно уклон радтам, мӕ Ленины фӕбойтыдтам. Стыр куыст бакодтам, ӕмӕ Хордыгӕй уклон урдӕм радта. Хордыгӕй уклон уый мӕ ныппӕрстам, нӕ Шамай Ленин. Шамай Ленин, шоканнаг дӕн, ходи мӕ корпустон, шавен, Куыстытӕ сты фӕуын хъус бӕстыхӕйтты алыварс территори асфальтгонд ӕрцыд, сарӕзтой къӕвда доны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ, бацӕттӕгонд ӕрцыдысты цъӕхдарӕнтӕн бынӕттӕ дӕр. Ныр та кусынц уынджы фӕзилӕнты асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Бонӕй мӕнӕ уынӕм, шол хӕдзары раз арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕдӕй рынмӕ уыди хосы проблемӕ. Сымӕ фӕндумӕй зӕгъын, шос фылдӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ районы райгуырӕн бӕстӕ уос махӕн дӕр уынчондӕр дӕр. Ме уос мах дӕр тынгдӕр ӕмбарӕм, нӕ фыдӕбон зӕгъӕлы кӕй нӕу, раст фӕндагыл кӕй лӕууӕм, адӕмы проблемӕтӕ кӕй хъусӕм. Кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны ӕмрӕнхъ скъуыддзаг цӕуы дӕсӕм сабидоны рагон проблемӕ. Полностью графикмӕ гӕсгӕ сӕвӕнч ма ближайший бонты фӕуджысты. Стӕй та асфальты фӕстӕ та приступим сразу тротуартӕм. Стӕй разметка скӕнджыстӕм иу хъармбон ма рухсытӕ ма бакӕнджыстӕм. Сӕ палисадникты сын чернозем ныккалджыстӕм ма сты фӕуд полностью. Уже адӕмӕн неудобствотӕ налоджынц. Стӕй кабелтӕ ивинаг. Занен асфальт скӕнӕм та кабелтӕ каток даже скатек сасал коскартат гейне тупластой. Уже вала корпустам дӕлӕмӕ високо. Стӕй газ разындим бе дуйдар тасарыстам. Канализация мафтаман фӕстиадыстам, просто аушетчудис. Офеле ахӕм куыст рашыди, ӕмӕ хен асфальт куы саразуй, уӕдӕй фӕстӕмӕ къахын нал хъӕуджынис. Мӕ фӕнды абон асфальт кӕм йӕ сумыскъах. Инохосӕй фӕлтау гыццыл афӕстиат уыд, фӕлӕ разинаг сисӕвиу нарыстӕй ма ныууазут, афтӕ растдӕр. Хынцыд ма ӕрцыдысты районы цӕрджыты ӕндӕр фӕндиӕгтӕ. Адӕмӕй сӕхуыдтӕг дӕр федтой, фыццаг куыддӕриддӕр нын зыдтой, мӕнӕн ам фӕтӕн асфальт хъӕуы, стыр асфальт нӕ хъӕуы, сӕ ныхӕстӕм сын фӕхъуыстам, цы гӕнӕн уыдис, уый сын иуылдӕр сӕ хъуыдытӕ сыххӕст кодтам. Садикы фарсмӕ хъуамӕ уыдаид дыууӕ метр зелёный зона, фӕлӕ уый дӕр сӕрджыты бафӕндыд ӕви сӕмӕй джуа парковочный стоянка сынджы сӕмӕ линиятӕ цы саразджыстӕм, уже машинӕтӕ дӕр уже кӕм кӕм цӕмӕ бауромын, уый цӕмӕ уыджени уже. Сӕмӕй сыхты рӕзты дӕр сывӕллӕттӕ хъазой, кӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сфӕлӕй уый зонын Ближайший рӕстӕг мӕнӕ уже уыджени фӕнд нашы сых. Абон мӕнӕ янгтыр башардыстам, стӕй та приступим сразу тротуартыл. Уӕртӕ детский садӕн ӕрмӕст уыдоны тыхст зинад дӕр уыди нӕ кӕнсос дӕр проблема. Фӕлӕ херын мӕнӕ козылдыстӕм, уӕдӕй уынӕм кусджытӕ дӕр сахастимӕ фезмӕлыдысты ма бон дӕр змӕлынчы мӕ кусынчы. Ӕмӕ кӕд исчи йӕ хъус бадардта, уӕд фӕндагмӕ куы кастыстӕм, уӕд ӕртӕ детский сад агоскатӕй сывӕллӕттӕ дӕр кӕсынчы ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сывӕллӕтты хуызӕн семӕ иумӕ цин кӕнынч. Ӕмӕ раст цин кӕнынч. Мӕнӕ цалдӕр сахаты фӕстӕ ам мӕнӕ Ленины уынги уынг баиуиджин асфальт. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ та мӕнӕ программӕмӕ гӕсгӕ сывынгтар ссӕвӕрдонӕй куыддӕр сӕ тротуарты плиткӕ чи вӕрусы кусджытӕ фӕуой, афтӕмӕй тротуартӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуджысты. Садикӕн заборы фӕрсты тротуар кӕй ныууагътой, уый дӕр фӕстаг ма скодтой. Уый тыххӕй мӕ садикмӕ адӕм сӕ сывӕллӕттимӕ сӕмбӕлдӕнч. Мӕ машинӕ куы рахизын кӕна ӕдджы, сӕрмагонд тротуар арӕзт куы нӕ рцыдаид, уӕд та фыдбылыз. Сау бахизӕд, фӕлӕ ӕддӕджы тӕссагдзинад уыдис. Уымӕ гӕсгӕ абонӕй мӕнӕ уынӕм, Шал хӕдзары раз арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕдӕйрынмӕ уыди ацы проблемӕ. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты размӕ кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл активон куыст цӕуы Ирон БАМ-ы микрорайон ӕмӕ Плиты Харитоны уынгыл. Уым дӕр куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Экономикон размӕцыды министрад нысан кӕны йӕ профессионалон бӕрӕгбон, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Министрады кусджытӕн йӕхи ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Экономисты боны цытӕн цытджын мадзалы кусджытӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхи ӕмӕ президент Гаглойты Аланы номӕй дӕр. И пользуясь случаем, я бы хотел поздравить коллектив от имени президента Алана Эдуардовича Гаглоева, поздравить и от себя лично, поздравить коллектив Министерства экономического развития с их профессиональным праздником. Ашара Мумбира, пожелать вам всем удачи. Джусойты Константин йӕ раныхасы лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта республикӕйы экономикон проекты фӕдыл ӕмӕ ма уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй ма сӕ иу у туристон къабаз дӕр. Ноджыдӕр ма нын ис дӕр хъуыдытӕ, дӕр фӕндтӕ, конечно, с Нового года еще несколько проектов будет здесь реализовано, в том числе тоже с Божьей помощью и в туристическом кластере тоже какие-то будут изменения у нас. Цытджын ӕмбырды райдианы равдыстӕуыд ролик министрады сырӕзты истори ӕмӕ ӕнтыстыты фӕдыл. Новое производство позволит республике не только увеличить налоговые поступления в бюджет, но и открыть более 200 новых рабочих мест. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт дӕр арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы сӕйраг фӕдыздӕхӕны кусджыты профессионализмимӕ баст у куыстуӕтты архайды эффективондзинад, фадгуыты размӕцыд ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзт. Как известно, сейчас в Республике Южная Осетия действует государственная программа социально-экономического развития республики на 22-25 годы, в рамках которого в настоящее время реализуется 5 инвестиционных проектов, получивших льготное финансирование. Это переработка плодоовощной продукции, инициатор проекта Субира АВ, добыча и переработка природного камня в Республике Южная Осетия, инициатор проекта «Импульс А», увеличение производства непрерывного базальтового волокна с 200 до 1000 тонн в год изделия и изделий на его основе. Инициатор проекта «Ирбазальт». Деревообрабатывающее предприятие. Инициатор проекта «Алания Лес». Развитие пивоваренного производства «Высокогорная кельтская пивоварня». Инициатор проекта. Новые предприятия станут платформой для создания дополнительных рабочих мест и позволят увеличить экспорт югостинских товаров на внешние рынки. Значительный экономический эффект от их реализации ожидается при выходе на проектную мощность в 2025 году. Стоит отметить, что государство оказывает со своей стороны необходимую поддержку реализации этих проектов. Ӕппӕт ацы азты экономикӕйы министрад биноныгимӕ ӕххӕст кодта нысаниуӕгджын хъӕппӕристӕ, хайад иста хӕдзарадимӕ ӕндидзын кӕныны ӕмӕ экономикӕйы реалон сектор раразмӕ кӕныны куыстыты. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты стратегион нывӕзтытӕ, инвестицион архайд, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны фӕдыл ахсджиаг законы проекттӕ. Сармату Эдуардовичу Министерства экономического развития мною было дано поручение по разработке проекта закона о территориях опережающего развития. Это очень важный для Южной Осетии проект. Я думаю, что в скором будущем мы этот проект реализуем. Также планируем реализовать корпорацию развития Южной Осетии. В Российской Федерации они представлены во многих регионах, что послужит очень хорошим подспорьем для роста и для экономического роста Южной Осетии. Экономикон райрӕзты министрады кусы профессионалты командӕ. Коллектив баххӕст кӕнынц ӕвзонг специалисттӕ, уыдон архайынц Хуссар Ирыстоны хӕрзӕгӕн. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта экономисттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ дзырдӕ. Размӕцыд экономикӕ у ӕнтыстджын ӕхсӕнады бындур, паддзахадон бюджеты стабилондзинады ӕмӕ ӕдӕрсгӕ размӕцыды фӕрӕз, базарадӕн раст анализ кӕнын, фадӕттӕй раст пайда кӕнын ӕмӕ тенденцитӕн прогноз аразынимӕ баст у амалиуӕгады райрӕзт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны социалон размӕцыд. Уырны мӕ уӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уӕ хъуыддагыл иузӕрдиондзинад дарддӕр дӕр ахъаз кӕй кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы размӕцыдӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланимӕ, дзырд цыд банчы ӕмӕ финансон секторты фарстытыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта Дзауы поселочы Ӕфснайӕн банчы филиал бакӕнынмӕ цӕттӕгӕнӕн процесс куыд цӕуы, уымӕ, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уый у ахсджиаг хӕс. Дзауы цӕрджыты коммуналон лӕггӕдтӕ бафидыны фӕдыл бахъӕуы Цхинвалмӕ цӕуын. Ацы хъуыддаг сын хӕссы уӕлдай зындзинӕдтӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ацы проблемӕ аиварс кӕнӕм, банысан кодта президент. Бегойты Сослан ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ацы хӕслӕвӕрд ӕххӕст ӕрцӕудзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ Ӕфснайӕн банчы филиал Дзауы йӕ дуӕрттӕ клиенттӕн байгом кӕндзӕн ног къуырийӕ. Национ банчы сӕрдар ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ ма ӕрдзырдтой къорд законопроекты фӕдыл, кӕцытӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис республикӕйы экономикӕйы ӕмӕ ӕркӕсыны нысанӕн сты парламенты. Уӕлдайдӕр та мысӕн ӕмӕ инвестицион монетатӕй ӕмӕ мысӕн банкноттӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл пайда кӕнын райдайыны фӕдыл законопроекты фӕдыл. Йӕ райсын фадат ратдзӕн Хуссар Ирыстоны Национ банчы фыццаг банкнот рауадзынӕн, афтӕ ма цифрӕйон финансон активтӕ, цифрӕйон валютӕ ӕмӕ хицӕн закъонадон акттӕм ивӕндзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законопроекты фӕдыл. Нысан у республикӕйы финансон сектор фӕхуыздӕр кӕнын. Фембӕлды ма дзырд цыд Абхазы Национ банчы сӕрдар Беслан Баратъелиаимӕ фембӕлды хатдзӕгтыл. Бекъойты Сослан фехъусын кодта Абхазы банчы секторы минӕвӕрттимӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕныны фарстыты фӕдыл. Беслан Баратъелиайы номӕй Бекъойты Сослан Гаглойты Аланӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар Абхазаг банчы фыццаг банкноттӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Никарагуайы президент Даниэл Ортегайӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ дзырдӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы къухдариуӕгады ӕмӕ мӕхи номӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн, райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау стыр куыст кӕныны ӕмӕ революцийы идеятыл иузӕрдиондзинады фӕстиуӕгӕн дӕуӕн адӕм кӕнынц стыр аргъ. Хуссар Ирыстоны адӕм райгонд сты, республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахастай, уымӕй. Ныфс нӕ ис, дӕ архайды фӕстиуӕгӕн нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕфсымӕрон ахастытӕ дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонды ӕмӕ дӕ разылӕуг хӕстӕ сыххӕст кӕныны фӕндиӕгтӕ. Консервгӕнӕн завод ныридӕгӕн райдыдта хъӕуы цӕрджыты фӕткъуыты тыллӕг исын. Заводы рауадзгӕ продукци уӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы. Хъӕздыгдӕр кӕндзӕн йӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент дӕр. Хуссар Ирыстоны скъуыддзаггонд ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон продукци уӕй кӕныны проблемӕ. Консервгӕнӕн заводы дӕргътӕ исынц цӕрджытӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕй. Заводмӕ цӕрджытӕ алы бон дӕр баласынц фӕткъуытӕ, сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ раздӕр фадат нӕ уыд сӕ уӕй кӕнынӕн. Хсызгон нын уыд, кӕй нӕ сӕфынц, мӕнӕ йын афтӕ йӕхигъӕдӕй сбӕрзонд изӕрон богъитӕ сты, фӕлӕ цӕлис бирӕ ис. Мӕ кӕй Мӕ цӕуӕй кӕн. Уымӕн дӕр пайдауджи мӕ натуралон истӕнӕ дӕр пырхысты, мӕ чиноз уымӕн дӕр тайаныгысты. Фӕбузныгысты, ӕмӕ мӕн афтӕ иу дӕр кӕй исахам завод, иу дӕр стыр бузыг сарызта. Дарддӕр дӕр чи кусын кӕнджин, дарддӕр ӕй кусын кӕнӕд, Кусамӕ кусамӕ ӕхсинӕдтӕ, сӕ хорзинӕдтӕ исты. Ног рауагъдадон куыстуаты руаджы цӕрджытӕн фадат фӕзынд сӕркӕнгӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг стыр ахъаз фӕуыдзӕн, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ рауӕрӕхдӕр кӕной сӕ хӕдзарӕдтӕ. Население активно начало привозить яблоко. У нас есть весы, взвешиваем, и далее уже вот в наши же контейнеры это все расфасовывается для дальнейшей переработки. Присы фӕткъуыты дыргъдон дӕр радта хорз тыллӕг, ӕркӕнгӕ фӕткъуытӕй араздзысты пюре, пастила ӕмӕ сӕ уӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы егъау дуканиты. Вот эти у нас, значит, емкости, дозаторы. То есть здесь у нас пастила будет разных вкусов. То есть здесь у нас яблочная пастила, яблочно-тыквенная пастила, просто тыквенная, сливовая. То есть вот здесь мы добавляем разновидности. Вот с этих емкостей уже качается на вот эти машины. Противень вставляется. Сюда заливается пюре, готовое пюре. Потом берется противень, аккуратно на вагонетку. И вот эти вагонетки уже идут в нашу сушилку. У нас 5 сушилок. Производительность 5 сушилок – это 10 тонн в сутки. Пюре ӕвӕрынц сӕрмагонд мигӕнӕнты, ахӕм хуызы уый лӕудзӕн азӕй фылдӕр рӕстӕг. До тыквы у нас был сбор кабачка, который мы полностью собрали, переработали. Хранится в специальных мешках. Это значит, у нас асептические мешки. В этих мешках кабачковое пюре может храниться более 2 лет. Оно не испортится, ничего. То есть мешок у нас в специальных тоже бочках. Это пищевые бочки. Храним для дальнейшей переработки. Это кабачковое пюре пойдет уже на производство кабачковой икры. Цехы куыст ис йӕ тӕмӕны, ацы къуыри завод рауадздзӕн фыццаг продукци, уый уыдзӕн фӕткъуытӕй пастила. Раздӕр уӕрӕсейаг специалисттӕ сахуыр кодтой заводы кусджыты ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст фӕлварӕны хуызы продукци рауадзын. Это уже, значит, готовая пастила. Наши пласты укладываются друг на дружке. Потом по 7 штук пластов мы укладываем на деревянный поднос. Готовый продукт идет уже здесь нарезанный. Вот это у нас пробный вариант. То есть мы уже посушили, приготовили. И вот, значит, наш пробный вариант вот таких размеров у нас. Вот это 7 пластов вот таких размеров. Попробуйте. Все хвалят нашу пастилу, так что попробуйте. Вкусно, натурально, без всяких добавок. Только яблочное пюре. Как вам первое впечатление нашей натуральной пастилы? Кстати, очень вкусно. На здоровье. Фӕткъуытӕй дарддӕр ма завод уадзы насӕй пюре. Ацӕугӕ азы куыстуат цалдӕр гектары байтыдта настӕ. Нырма та кусынц тыллӕг бафснайыныл. Куыстуаты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы аз ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг. Тыква идет на блок резку, то есть она там измельчается, поступает уже в бланширователь. Бланширователь это мы обдаем его горячим паром. Далее идет уже на протирку. После протирки это уже у нас пюре, которое поступает на варочную станцию. Там уваривается тыква и идет на септику. То есть мы производим стерилизацию пюре, тыквенного пюре. И далее уже идет фасовка в наши асептические мешки. Рауагъдадон куыстуат ӕппӕт хъомысӕй куы скуса, уӕд уадздзысты алыгъуызон продукци. Фӕткъуыты пюре, пастила, алыгъуызон дыргъты консервтӕ, туаг, уымӕн ныридӕгӕн дӕр ис закъазтӕ. Завод ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон ифтонгад. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд этикеткӕ дӕр. Специальная металлизированная пленка для пастилы. Вот это, значит, бобина называется, значит, пленка на бобине. Вот она устанавливается на бронкоматик, и далее уже идет фасовка пастилы. Вот в эту этикетку. Это именно яблочная пастила. Ам кусы 70 адӕймаджы онг, фӕлӕ фӕнд кӕнынц кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Заводы уыдзӕн цалдӕр сӕдӕйы онг куысты бынӕттӕ. Ног сӕудӕджерадон ӕмӕ рауагъдадон куыстуӕттӕ саразын у сӕйраг хӕс. Уый хицауады раз сӕвӕрдта президент Гаглойты Алан ӕмӕ ацы хӕс ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн бӕрӕгбоны мадзал уагъд ӕрцыд гимназ Альбионы. Ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты куыд иронау, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Спектаклы ма уыд хореографион номыртӕ дӕр. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыхӕсты цытӕн гимназ Альбионы ахуыргӕнинӕгтӕ спектакль равдыстой уӕрӕх аудиторийӕн. Спектакль райдыдта Нары хӕххон хъӕу Хетӕгкаты бинонтӕн дард 1159 азы фидӕны гений куы райгуырд, уымӕй раздӕр. Хетӕгкаты бинонтӕн сӕ фырты райгуырды циндзинад ссис фыдохы уац, Къостайы мад Мария кӕй амард, уый фӕстиуӕгӕн. Трагикон историйы ӕппӕт зындзинӕдтӕ чысыл артисттӕ равдыстой лӕмбынӕгӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой, уымӕн ӕмӕ сӕ алчидӕр хорз зоны, ӕнӕмадӕй сидзӕры хъысмӕт алыхуызон зындзинӕдтӕ ӕмӕ мастӕй йемыдзаг кӕй уыд, уый. Уый куыд дзурыс, уый бары йӕхи тызмӕг ӕвдисӕн дӕр та уадзгӕ кӕны, уадзгӕ дӕ кӕны. Нӕ, нӕ уадзы, нӕ уадзы, ӕз Сценӕйыл драмон архайд ивта хъӕлдзӕгӕй, равдыстой комедион цаутӕ дӕр. Спектаклы уыд Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ дӕр, уыдон нымӕцы иууыл зындгонддӕр уацмыстӕй сӕ иу Халон ӕмӕ рувас. Чысыл артисттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ се ппӕт дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ поэты фӕстӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр, уыд дзы музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕ дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан бузныджы ныхӕстӕ загъта, мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн загъта ӕнтыстджын ахуыры фӕндиӕгтӕ. Ирина Ильинична уӕ Валентина, стыр бузныг, чидӕриддӕр хатт райста ӕмӕ нӕ гыццыл рӕсугъд сабитӕй хаттӕрмӕ равдыстой. Куыд рӕсугъд хатыр нӕм и, куыд арӕхстджын сты кафт ӕмӕ дӕ цармӕ стыр мӕсты ӕнтыст, иннӕтӕ тагъддӕр уый стыр Хуыцау, стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ӕмӕ фидар ӕнӕниз ут, иу хатт дӕр ма. Уӕ хорз хъуыддӕгтӕ дарддӕр куыд хъуысой, уый амондӕн. Стыр бузныг. Спектаклы ӕмӕ ӕвзонг артисты архайд фӕцыд профессортӕ Плиты Гацыр ӕмӕ Битарты Зояйы зӕрдӕмӕ дӕр. Уыдон ахуыргӕнджытӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уӕлдмӕ гӕсгӕ ӕзнагӕй райдыдтон абон дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ирыстонӕн йӕ кӕстӕртӕ кой, уӕд Ирыстон уыдзӕни. Уӕ программӕйы алцыдӕр и. Мӕн йӕ раст загъта. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ мардыл банымайӕн нӕй. Махӕн ахӕм адӕймаг у Къоста. Литературӕ ахӕм фӕлгӕнцтӕ хонынц ӕнӕмӕлгӕ фӕлгӕнцтӕ. Мӕ фыста йӕ бирӕтӕ загътой. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилей Ирыстоны нысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад хъуыды кӕнӕм, аргъ ын кӕнӕм ӕмӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдадон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Дзауы районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та иу. Къуайсайы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.